Сәләм бөтәгеҙгә лә! Беҙ бына һаман да әле ниҙә Стамбулда завтрак итеп ултырабыҙ. Ҡарағыҙ, кем нимә менән завтрак итте. Мин бына алдым булочкалар, как всегда, май менән. Айгөлгә ана, представляете ме, глазунья эшләтеп алған. Ә бында глазунья берәүгә лә эшләмәйҙәр инде. Почему-то миңә берәү ҙә глазунья эшләп бирмәне. Альберт нимә эшләп ултыра? Тартышына чекушка менән. Чекушка эшләп ултыра. Ҡара әле, оят. Алкоголик. Шаяртам. Одеколон. Вообще, одеколон вообще эсеп ултыра икән. Ул чекушка түгел. Тройной одеколон. Тройной одеколон. Ул, короче, һәр бер өҫтәлдә шул одеколон һымаҡ нәмә ҡуйғандар. Теге ҡулдарҙы обрабатывать өсөн. Короче, дуҫтар, мин бында таптым үҙемә машинку по размеру. Бына. Прямо минең өсөн. Эшләп ҡуйғандар был машинаны. Күрәгеҙме? Килешә бит миңә. Иглено буйлап ебәртә һуғып йөрөргә саң ҡурҡылдатып. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, мин опять-таки килдем нигә, какой-то бер солтандың дворецына. Оказывается, бер солтан теге иҫке дворецы оҡшамаған и төҙөргә булған үҙенә яңы дворец. Бына хәҙер килдек, хәҙер бына унда билет алыр кәрәк, и шунан һуң инер кәрәк. Ана унда башлана аның дворецы. Ошо дворецты бер солтан үҙенә төҙөтөп алған, на европейский манер эшләткән. Сөнки ул ныҡ модный солтан булған. Ул, короче, күргән дә Европалағы дворецтарҙы, иҫе киткән дә, и решил тоже шундай уҡ төҙөргә дворец. Эсенә инмәгәнбеҙ әле, хәҙер ҡарайбыҙ инеп. Инеп китеп барабыҙ теге солтандың нейенә, дворецына. Ҡарағыҙ әле, ниндәй ҡапҡалар. Ах ты, красотища. Ә минең билет ҡайҙа? Әллә? Оп, Короче, дуҫтар, был аудиогид бирәләр бесплатно. Заменяет Рамиля. Под залог паспорта. Под залог паспорта. И Рамиль вам не нужен. И Рамиль вам не нужен. Нимә һөйләйем тиген? Ну, то, что бесплатный. Потом ты подходишь, получается, к какой-то достопримечательности. Вот тут где-то отметка есть. Прикасаешься к ней, и он именно по этому месту начинает тебе рассказывать. Ул ис һөйләп бирә. Шул зал тураһында, шул, короче, аңланығыҙ инде. Короче, дуҫтар, бында инеп ҡарап сығыр өсөн экскурсия был дворецҡа тора 900 тәңкә. Мин думаю, ҡыйбат түгел. Evet. Ә был нәмә әйттем бит, бесплатно бирелә. Весь һөйләп бирә. Ә гид алһағыҙ, вообще беләһегеҙме, гидтар бешеный хаҡ һорайҙар. Вообще гид алмағыҙ, гел ошоно алығыҙ лучше. Галош Рамил уже миңә бахила алған. Бына тора, ни, бочка. Шунда алғандар бахилалар. Короче, ярамай галош менән керергә дворецҡа. Аймы? No foto, maske. Короче, дуҫтар, бында видеосъемка запрещена. Бына мин эҫкене күрһәтәм. Бөтөн ерҙә охрана и ҡысҡыралар. No съемки, no съемки. Бына, короче, был прикольный ғына бүлмәләр весь матур шулай. Короче, дуҫтар, бында тоже бар ине гарем. Но унда, опять-таки, тоже вход запрещен. Белмәйем ни эшләп. Шунан һуң еще прямо шунда бөтә дворец эсендә всякие сувенирҙар һатып торалар. Торговая лавка бар ине, прикиньте. А был артымда минең тора күрәһегеҙме, һарыҡ. Белмәйем, нишләп һарыҡты төшөрөп ҡуйғандарҙыр. Ҡалған дворецтарҙа беҙҙә Россияла ниҙәр, левтар, а быларҙа һарыҡ. Горный козел. Ай, горный козел. Ай, был, оказывается, горный козел икән, һарыҡ түгел икән. Какая разница? Әбйәлил һарығы, короче, Рамил әйтә. Прямо набережный буйында дворец тора, шундай мощный, матур килеп тороп. Ну, бына әйтәм бит, опять-таки, фото-видео съемка ярамай. Прям шул хәтлем йән көйҙө, обидно килеп тороп. Мин эй йөрөгән булдым, эй йөрөгән булдым. Ҡысҡыралар, баҡыралар, no фото, no фото, no видео тип тик йөрөйҙәр, прикиньте. Дуҫтар, представляете, бына ошо машинаға ултыралар ҙа, ну, китеп баралар, баяғы Рәмил әйтмешләй. Бына ҡарағыҙ, нисек һыяларҙыр, бына. Бында, конечно, бардак, бына ошолай машинканың эсе, и бына һатып торалар кофе. Ох, кофеға очередь. Әйтәм бит, прямо бына дворец, солтандың дворцы эргәһендә. Прикиньте, сыҡтың да экскурсияны сразу эсәһегеҙ горячий кофе. Эта семья меня удивляет. Короче, прикиньте, дуҫтар, беҙ китеп бара инек гаремға бөтәй. Гарем отдельное здание, әллә нисә бер километр почти от дворца. Бында үҫеп ултыра бамбук. Прикиньте, мин вообще беренсе тапҡыр күрәм бамбук. Бына ул. Бына настоящий бамбук. Я панда! Ошайтып төшөр мине, Айгөл. Ошайтып төшөр. Ай, ошайтып төшөр. Ай, еще ошайтып төшөр. Төшөрҙөңмө? Ныҡ пафосный дворец, дуҫтар. Слишком много роскоши. Но Топ-Капыға етмәй. Топ-Капы это вообще просто фантастика. Һеҙгә оҡшанымы дворец? Был микрофон вообще-то. Һеҙгә оҡшанымы дворец? Был ниндәй дворец инде ул? Долмабахча. Долмабахча. Долмабахча дворец оҡшанымы һеҙгә? Айгөл ханым. Сәнғәт яғынан оҡшаны миңә. Долмабахча оҡшанымы дворец? Это очередной раз доказывает, что излишество в роскоши приводит к упадку любой империи. Ишеттегеҙме? Һеҙгә Альберт Наилевич оҡшанымы дворец? Ниндәй дворец булды әле? Долмабахча. Долмабахча. А? Нимә? Юҡ! Альберттың даже тауышы бөткән, дуҫтар. Он в шоке от роскоши, что не может выговорить, а не может выговорить даже слово. Короче, дуҫтар, һеҙ беләһегеҙме, мин ни контрабанда сығарҙым. Дворецтан, солтандың баҡсаһынан шишка урланым. Прикиньте, был очень ценный шишка, потому что ул солтандың баҡсаһынан, прикиньте. Кемгә кәрәк һатам, миллион доллар. Һуңғы тапҡыр эсәбеҙ Стамбулда гранатовый сок. Алар эшләйҙәр настоящий гранатовый сок, настоящий гранаттан. Хәҙер күрһәтәм вообще нисек эшләйҙәр. Бер стаканчик гранатовый сок эшләр өсөн, эйе. Нисә гранатты итте ул? Бер, ике, өс. Әле дүрт гранатты бөтөрҙө, әрәм итте. Беҙ ауыҙ эсен бөрөп сығара. Ну был вообще шәп нәмә. У кого гемоглобин низкий? А минең гемоглобин низкий. Ну, цены нормальные. Күпме тора икән Не, ай. Дуҫтар, бына күптәр һораны бит инде, ни, отелдәр тураһында, күпмегә барып төшә, ҡайһы ваҡытта лучше килергә, самолет күпме тора, ҡайҙа лучше отель забронировать. Бына шуның турала мин бер нәмә белмәйем. Бына белә ошо кеше, Рәмил. Нимә? Мин, что ли? Һин, давай, һөйлә. А то минең подписчиктар хәлемде бөтөрҙөләр. Ҡәҙерле апайымдың подписчиктары, беҙ уже нисә бер 10 йылдан ашыу, наверное, шулай үҙебеҙ йөрөйбөҙ. Турҙар бик һирәк алабыҙ. Сөнки былай осһоҙораҡ та килеп сыға, ҡыҙығыраҡ та килеп сыға. Хәҙер рус телендә продолжим, да? Что? Давай рус телендә һөйлә ҡуй. Әйе. Ул, короче, башҡортса һөйләшә белмәй. Башҡорт, который һөйләшә белмәй, башҡортса Юҡ, мин прикиньте. ундай, мин даже белмәйем башҡорт телендә. Первое, если вы смотрите отели на букинге, обязательно зайдите на сайт этого отеля, который вам понравился, и можно связаться с ним и попросить скидку. Раз. Второе, в зависимости от того, куда вы едете, старайтесь ехать в сезон, когда в низкий сезон, когда не так много туристов, это будет дешевле. И, конечно же, смотрите по своему там, по своим возможностям с точки зрения денег. Есть отели дорогие, есть дешевые. Можно очень дешево. Мы жили, например, в Нью-Йорке дешевле, чем если бы мы жили даже в Уфе в какой-нибудь самой простой гостинице, потому что нам нужно было просто переночевать, и мы сняли самый простой отель и там переночевали. Поэтому здесь не важно, какой город, цена будет от самой низкой до самой высокой там, на ваше усмотрение. По билетам, мы билеты все смотрим на Skyscanner, и есть еще другие сайты, но в основном Skyscanner. Короче, Ну, так как мы- праздничные дни Да. лучше не летать И куда-то. детские каникулы, праздничные дни, там еще что-то, лучше не летать. Чем выше рейтинг там, да, или звездность отеля, тем дороже будет. Но есть, ну, можно посмотреть, например, условно говоря, не возле самой площади, где будет очень дорого, а там 3 минуты в сторону, и у тебя цена там сразу в полтора-два раза будет дешевле. При этом ты идешь всего лишь на пару минут дольше, и отель будет не хуже. Күптәр әйтте бит инде, что Рәмил матур һөйләй. Бына һөйләттем. Еще дальше могу һөйләтергә. Еще дальше могу һөйләндерергә аны. Короче, дуҫтар, беҙ эҙләп йөрөйнөк һәйбәт ресторан, әбәт. Был бер төрк ағай, бына ошо ағай әйтә инде, беҙҙә һәйбәт ресторан, потому что беҙҙә булды, беләһегеҙме кем ти? Бына. Бына. Ревизор үҙе беҙҙә булды ти, күрәһегеҙме? Шуға беҙҙең ресторан ныҡ һәйбәт ти. Так что, дуҫтар, беҙ прощальный ужинға килдек. Бына кафеға ҡайҙа булған үҙе ревизора Елена Летучая, прикиньте, ҡошоҡ. Ну, былай прикольненький ғына кафе, бына ҡарағыҙ. Теге фонариктар бында теге төрлө-төрлө төҫтәр менән оформляться ителгән. Аҙығы менән килдем. Айгөл үҙенең аҙығы менән килгән. Бургер от Насрета. Ай, Нусрета. Прикольненький ғына кафе, ҡарағыҙ әле. Вообще шундай разноцветный ғына, прикольный ғына, вообще уютный, ныҡ уютный. Стамбулда һәр бер кафела, әбәт, берәй блюдо заказать итһәң, алар бушҡа әп киләләр ошондай лепешка, бына ошондай лепешка, әбәт. И бына соус к лепешке. Был что за соус ул? Творог. Творог? Какой? И укроп. Творожный соус икмәккә. Еще какая-то какая-то приправа. Вообще ҡыҙығы үтә. Ә беҙҙә, блин, ике киҫәк икмәк өсөн әллә күп аҡса алалар кафела. Эҫе генә килеш, әле генә бешергәндәр. Уже тип соусҡа тығаһың, оказывается, был творожный соус с укропом, представляете ма? Асы ҡаты ҡыҙыҡ тәм, оказывается. Бына Өфөнөң ни ресторандары өйрәнә генә төрктәрҙән. Бесплатно хотя бы лепешка биргәннән башланы. Соус менән, йәлләмәгеҙ. Кеше зато һеҙгә потянется. М. Блогер Алиса Аби. А, дуҫтар, ҡарағыҙ нимәндәй беҙгә тәмлекәстәр әп килгәндәр. О, тәшәккүрләр. Дуҫтар, беҙ ҡайтырға сыҡтыҡ. Бына чемодандарҙы тейәнек. Был отелдән выезжаем. До свидания. Взяла, все понравилось. Ага, очень понравилось, рәхмәт. Почти какой-то цвет, это на память. О, ничего Да, себе. Ҡарағыҙ, дуҫтар, беҙгә еще бүләккә отелдән брелоктар бирәләр, прикиньте. Иң матурын һайлап алдым. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, бында всякие старинный әйберҙәр бар. Бына теге патефон. Шунан һуң әле бындай шкатулка, и бына нимәндәй телефон, ҡарағыҙ. Смольный слушает. Спасибо. Давай ставим. Швейная машинка. Зингер. Минең өләсәйемдең точно шундай машинкаһы бар. Короче, дуҫтар, все, беҙ ҡайтырға сыҡтыҡ. Бына ҡарағыҙ, Рамиль какой-то бер ҙур машина заказать иткән. Мерседес. Бына. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Готовы ехать домой или нет? О, О, вот бында ни однокомнатный квартиралар. Бында ни, дуҫтар, целая однокомнатная квартира. Бөтәһе лә һыйҙы. А то теге ваҡыт килгәндә бөтә һыйманыҡ. Былар вообще артта тығылышып ултыралар. Саҡ сыҡтыҡ. Итеп сығарҙыҡ. Короче, дуҫтар, представляете, мы беҙҙең рейсты задержали 2 сәғәткә. Беҙ мына хәҙер Стамбульский аэропортта йөрөйбөҙ инде һәптәндәп 2 сәғәт буйы. Они родные. Представляете? Пофиг, бер нәмә ишетмәйем. Короче, дуҫтар, представляете, беҙ әле килеп туҡтаныҡ. И беҙҙе самолеттан сығармайҙар. Прикиньте. Арестовали, короче, беҙҙе бөтәбеҙҙе лә. Әйттеләр, беләһегеҙме, нимә эшләргә? Ана, Рамилде арестовали. Эй, арестованные. Короче, беләһегеҙме, ниндәй ситуация? Кемдәр не зарегистрированы в госуслугах, шулар сығалар в первую очередь. Кемдәр не зарегистрированы, эй, нәм, башым бутап ултырам, блин, тормоз. Короче, кемдәр не зарегистрированы в госуслугах, улар наоборот сыҡмайҙар, самолетта тороп ҡалалар и заполнять какую-то анкету. Ә кемдәр зарегистрированы в госуслугах, улар иң тәүҙә сығалар. Короче, беҙ Альберт менән сыға иң тәүҙә, был икәү тороп ҡалалар и будут заполнять анкету. Эй, а, че, плачете, да? Так вам и надо, курица помада. Бында капец арҡаһында һыуыҡ. Әллә 90 градус, әллә 80 градус по Цельсию, по Цельсию. Ну капец һыуыҡ бында. Ә беҙ 15 градустан йөрөп ҡайтҡан кешеләр. Бөтөн ер туңды. Самое главное, һәйбәт ҡайтып еттек, Аллаға шөкөр. Сәғәт беләһегеҙме нисә? Рейсты задержали. Хәл бөттө. Сәғәт 2 төнгө, короче говоря. Все, ҡайттыҡ.